Wel, os ydych chi wedi bod ar faes y sioe wythnos yma, mae'n siŵr bod chi wedi pasio'r stondin yma, Menter Moch Cymru. Ac yma, waw, mae wedi sefyll yn rhoi di. Yn rhoi di o hwnna. Elin Jones sydd efo fi'n o Menter Moch Cymru. Ti'n iawn, Elin? Diolch, da chi. Yn berig bwyd ma. Mae braidd. Mae'n draed moch ma, allai chi ddweud. Wel, Menter Moch Cymru, esbonio yn syml be ydych chi'n neud te? Ie, da ni'n datblygu a cefnogi yr sector, felly trio cael mwy o bobl i ddod ymlaen i gadw moch, felly da ni'n cynnig hyfforddiant iddyn nhw. A dim mae'r moch ma hwn yn dal bobl ar y ffordd i fewn a gobeithio cael bobl i'r diwydiant wedyn. Yndyn, bendant. Mae hyn yn tynnu sylw yn fyma yn bendant. A wedyn os oes rhywun wedyn yn gweld hyn ac yn meddwl, o, dwi am gadw moch. Da chi'n gallu rhoi cyngor iddyn nhw ar sut i fynd fewn iddi wedyn? Yndan, unrhyw gyngor neu mae gennym ni ddipyn o daflunni ffeithio os di rhywun eisiau pigo rei fyny ar y ffordd. A dyn, da ni'n cynnig sesiynau hyfforddiant hefyd ar draws Gymru. A mewn draws Gymru, a unrhyw fochyn, unrhyw fryd penodol neu moch? Moch mewn ffordd. Dibynnu beth sydd yn swtio'ch fferm chi mewn ffordd. Ie. A mochyn, y large black, mewn cyfieithu'n rhyfedd, mochyn di mawr, mae'n amlwg. Say what you see go iawn ynddi. A mae gennych chi fan hyn, moch di mawr bech. A maen nhw'n ciwt iawn, os da chi eisiau gwerthu y diwydiant, dyma'r ffordd i wneud ynddi. Ie, bendant. Pawb yn tynnu lluniau. Dwi'n mynd i drio dal unwan, dwi'n gwybod bod nhw'n swnllid, felly gwneud weld beth i gwydydd. Oes yna dechneg arbennig i ddal mochyn? O, dar y gesel, dwi'n meddwl. Ar a deg mae dal i ar, falle mae cyflym dy dal mochyn. Ie, dwi'n yma fi. Reit, ti'n ma. O! Mae'n iawn y machgen ni. Machgen ydi hwn, wedyn ni'n gywir tro gynta. Mae nhw'n ciwt, felly os da chi eisiau mochyn, dewch chi fan hyn. Diolch, Elin. Diolch yn fawr iawn.